Мшыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Абжьырацәа». Иахьа ҳастудиа дсасны дҭоуп амилаҭтә газеҭ «Аԥсны» аредактор хада Ахра Анқәаб. Ахра, бзиала уаабеит. Бзиара збаша зегьы. Аԥсуа журналистикаҿы агазеҭ «Аԥсны» зегьы иреиҳауп қәрала. Ашәышықәса иҭысхьеит. Иахьа 107 шықәса иҭоуп, ус ами? Аиеи. Раԥхьаӡа акәны аԥсышәала акьыԥхь збаз агазеҭ ари зегьы ҳзы гәадуроуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара. Шәара шәышԥахәаԥшуеи? Аԥсуа журналистика, амилаҭтә журналистика анаҳҳәо, хымԥада, иароуп раԥхьа дырбанызаалак ихаҿы иааиуа агазеҭ «Аԥсны». Уи акы, ҩба, ажурналистика мацара акәымзар ҟалап агазеҭ «Аԥсны» зусхыраз, изусхыроу мамзаргьы. Ҳмилаҭтә доуҳа анаҳҳәо, зегьы иаҳдыруеит аҭоурых аҿынтәи агазеҭ «Аԥсны» аҭыҵра ианалага инаркны, маҷ-маҷла иара аҩыроумагьы, ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳлитературатә жанрқәа, апоезиа акәзаат, апроза акәзаат, иара адрама ахаҭа акәзаат уҳәа, уаантә рышьаҭа шдырҳаз, ишалагаз, ишхацыркхаз. Иашоуп, 1922 шықәса роуп зынӡа иааидкыланы 85 номер роуп иҭыҵыз, актәи аамҭа ахәҭа ҳҳәап абас. Анаҩс маҷк асовет аамҭа анааиуаз уҳәа абарҭ аҭоурыхтә ҭагылазаашьақәа рҟнытәи маҷк еиԥхьбаны иҟан, нас еиҭарагьы ихацыркын «Аԥсны ҟаԥшь» ҳәа. Еиҭарагьы исҳәоит, ари периодикатә ҭыжьымҭак аҳасабала мацара ахәаԥшра иашамзар ҟалап инагӡаны. Амилаҭ доуҳа уасхырк аҳасабала ихадаӡоу акы акәны. Иашоуп, ҳазну 21-тәи ашәышықәса аамҭа акырӡа аҽшеиҭанакхьоугьы, ҳдунеи аҿы иара ацифратә аҿиароумагьы, иара акьыԥхь аума, апериодика анаҳҳәо, иахьа шамахамзар зегьы ацифра шҟа ииасхьеит, ацифра шҟа ииагоуп. Аха зегь дара роуп, амилаҭтә кьыԥхь ушьҭа ихәарҭам ҳәа унаханы ашьҭаҵара мамзаргьы, иара ҭымҵларцагьы аҭыжьра ҳаҟәыҵны ҳнахра ақәыргылара, ажәаҟны ишырҳәо еиԥш, ҳазшазгьы ҳџьимшьар ҟалап. Иашамзар ҟалап зынӡа ус. Ааи, сшәықәшаҳаҭуп. Егьыс агазеҭ ахьӡ аԥсахаргьы, ахықәкы шыҟац иаанхоит, ажәлар ирҿахәҳәагазароуп, иага шықәса царгьы. Агазеҭ ахьӡ ԥсахшьа амаӡам. Ҟалашьа амаӡам уи. Агазеҭ «Аԥсны», шаҳҳәаз еиԥш, 19 шықәса рзы ианхацыркыз «Аԥсны» ҳәа иалагт, анаҩс «Аԥсны ҟаԥшь», анаҩс 1990-тәи ашықәсқәа раан асовет ҳәынҭқарра ахыбгалара ианалага нахыс еиҭарагьы ахьӡ хаҭаҵәҟьа ашҟа ирхынҳәын «Аԥсны» ҳәа. Иахьа уажәраанӡагьы ус иаауеит, иара анаҩсгьы ус ицалароуп. Ада ԥсыхәа амаӡам, ишаҳҳәаз еиԥш, амилаҭ, ԥхьангьы иаҳҳәан, иашоуп, аҳәынҭқарратә газеҭуп, ааи, аҳәынҭқарратә ҭыжьымҭоуп, аха иаанагаӡом официалтә дырраҭара мацара акәзароуп уаҟа икьыԥхьхо ҳәа. Раԥхьа аҭыжьра ианалага, раԥхьатәи аамҭақәа инадыркны хықәкыс иамаз, ҳажәлар рҿахәы анаҳҳәо, имҩаԥысуа ахьӡми абри, анапхгарагьы аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿы имҩаԥысуа мацара акәымкәан, ҳажәлар рыԥсҭазаараҿы, анхамҩоума, акультуроума, аҿар реизҳароумагьы, аҵарадырроума уҳәа, азҵаарақәа зегьы еиднакылозароуп, ицәырнагозароуп, иқәнаргылозароуп. Иашоуп, сшәықәшаҳаҭуп, аҭоурых змам нҵыра амаӡам рҳәоит аԥсуаа рҿы. Аус ду шәҿаԥхьа ишьҭоуп, абриаҟара ҳаҭыр пату зқәу, аҭоурых дызмоу амилаҭтә кьыԥхь ԥхьаҟа игатәуп, еиқәырхатәуп зҳәаз еиԥш, шәыԥсҭазаашьоу иахьа? Ҳаԥсҭазаашьа, аԥсуа иажәа иалами абас, акыр иҵегь ҳаиӷьзар, иаҳа иақәнаган ҳәа ҳҳәап абас. Избанзар, аԥхьангьы сажәа иалаҵаны исҳәеит, ҳазегьы иаҳбарҭоуп иахьа адунеи аҿиараҿы ацифра есааира аԥыжәара шаго. Ацифратә нҵамҭақәа, асоциалтә ҳақәа рҿы акәу зегьы, иара ус аҭыжьымҭақәа иҟоуп, ҳамдыруа, иаҳа хара ҳамцап, ҳара ҳтәыла аҩныҵаҟагьы араионтә газеҭқәа ацифра шҟа ииасыз ыҟоуп, ақьаад аҭыжьра ззаҳҭахуи ҳәа. Аха зынӡа иашамзар акәхап уи. Ҭоурых шьаҭа змоу, ԥхьан уажәа иалаҵаны иуҳәеит, Сергеи, зҭоурых зхашҭыз ԥеиԥш имаӡам. Ҳарҭ, аԥсуаа, ҳхыԥхьаӡароумагьы, ҳҭоурыхтә ҿиароума ҳанрызхәыцлак абас, уи аҭоурых зынӡа ахаршҭра ҳамԥан иқәҳаҳгалар, зынӡа ҳиашаӡамзар акәхап, иахьа ҳдунеи арӷьарахьгьы армарахьгьы, мамзаргьы ладагьы ҩадагьы ҳәа шырҳәо еиԥш, ҳахьынаԥшы-ааԥшуа иҳаҳауеи иаҳбои аҭагылазаашьақәа рыҟнытәи ахеиқәырхара, аҭоурых ахаршҭра зынӡа ииашаӡам. Уи акы, ҩба, анаҩс убри аамҭа алуқәа ҳрыҵымӡырц. Иашоуп, ҳарҭ асоциалтә ҳақәа рҿгьы ҳдаҟьақәа ыҟоуп, егьи асаит ыҟоуп, хышықәса раахыс, нас, ԥсыхәа зламоу ала, аамҭа ҳақәшәаны шьаҿа ӷәӷәала аӷьараҳәа ҳцоит сҳәар, гхахоит ииашаны, аха ԥсыхәа зламоу ала ҳҽазаҳшәоит ҳахьӡарц акы. Ҩба, иҭрагьацшьоит абас сажәа, ацифра аамҭа ишатәугьы, ҳахьӡаны иара ҳацныҟәоит ҳәа аҳәара иашаӡамзар ҟалап, ақьаадла аҭыжьра иара иҿырԥшны. Ақьаадлатәи аҭыжьра. Ус еиԥш алшара ыҟаму, мамзаргьы иахәҭам ҳәа шәыԥхьаӡоу? Са сахәаԥшрала, ақьаад ԥыжәара амазароуп. Ацифра аамҭа иақәшәоит, ицоит, иҭрагь исҳәоит, амни амызгәыҭ, аӷба амызгәыҭ ихьынҳалаз ҳҽиҩызаҳтәуеит ҳәа акәӡам исҳәарц исҭаху. Иашоуп, мчыбжьык знык ауп ҳанҭыҵуа. Мчыбжьык зныкала уҭыҵны, иҳәатәу мчыбжьык имҩаԥысыз, мамзаргьы ҳажәлар рыбзазашьагьы рхы-рҵыхә зегьы аҳәара-арбара аламҵозар акәхап мчыбжьыкала. Ацифра иацҵатәуп уи аан аамҭа кьаҿла. Убри ҳҽазаҳшәоит, аха ишакәхалакгьы, Анцәа иҳәар, ҳаԥхьаҟа гәҭакқәак ҳамами, убарҭ ҳақәманшәалахо, импыҵаманшәалахо иалагар, маҷ-маҷла еихьӡозар акәхап абас. Ахра Владимир-иԥа, сара иахьынӡаздыруа, агазеҭ мчыбжьык ахь знык иҭыҵуеит уажәы. Усума? Сара, аиаша шәасҳәап, журналисткк иаҳасабала схаҿаагара сцәыуадаҩуп, мчыбжьык ахь знык иҭыҵуа агазеҭ иарбан информациоу, иарбан жәабжьу ианҵатәу аԥхьаҩ инапаҿынӡа ианиаанӡа имажәырц азыҳәан. Иара ахаҭа ахықәкы анаҳҳәо аҟнытә иаҳдәықәлар абас. Агазеҭ ф-даҟьакны иҭыҵуан. Ф-даҟьак ирнугӡало, ҳаамҭа аҿиашьа, ҳаԥсҭазаара иҳаднагылоу, ицәырнагои, ахҭысқәа зларацәоу, ҳаԥсҭазаара ахырхарҭақәа зегьы рыҟны ахҭыс рацәа мҩаԥымсуа иахьа ҳтәылаҿы зегьы ҳбарҭоуп, иҳаҳарҭоуп, урҭ зегьы, ажәаҟны ишырҳәо еиԥш, абри мчыбжьыктәи агазеҭ анакәха, мчыбжьыктәи аҭыжьымҭа анакәха, аналитикатә знеишьа аҭаны, ԥсыхәа зламоу ала, иашоуп, официалтә дырраҭара зынӡа амырбашьа амаӡам, ари аҳәынҭқарра иҭнажьу ҭыжьымҭоуп аҟнытәи. Адаҟьақәа раԥхьа инаргыланы, актәи аума, аҩбатәи аума, дасу иахьанаало, иахьаҭыԥу ала, официалтә ҳәаны, егьырҭ акультураҿы акәу зегьы, ақыҭанхамҩаҿы акәу, ақыҭанхамҩаҿы еиҳараӡакгьы, нас сынтәа усгьы идыруп, ақыҭа иашықәсны ирылаҳәоуп, иара егьысгьы, ақыҭаҿы имҩаԥысуа иазку ҳжурналистцәа аредакциаҿы аус зуа, иахьынӡарылшо, рымч ахьынӡахәо, рнапы ахьынӡанаӡо ҳәа ҳҳәап абас, иазку аусумҭақәа аарҵоит, урҭ рыла иааҳҵоит, егьырҭ, иаҳҳәап, аспорт акәу зегьы, акультура акәыз, зеиԥш хҳәаала ҳҽазаҳшәоит арбара. Иубилеитә мамзаргьы культуратә усмҩаԥгатә фестивальқәак уҳәа имҩаԥысыз акакала хәҭа-хәҭала иссаны акәымкәаны, зеиԥшла аҵакы ахьӡми имҩаԥысыз, шымҩаԥысыз, иалахәыз, избанагьы иҳанаҭои уҳәа абарҭқәа ахҳәаа аҟаҵара аҳасабала. Акы анцәа иҳәаны иҟалар, макьана рацәақәак амаӡақәа аартрагьы аԥсамзар акәхап, аха ҳазқәгәыӷқәо шьаҿақәак, гәыӷрақәак, гәаанагарақәак ыҟоуп, иҵегьы адаҟьақәа ирыцлап, иҩбахаз иара аԥшшәы аманы иҭыжьра алыршахап ҳәа. Ааи, абри азҵаара саргьы исҭирц сҭахын, ибзиоуп иахьцәыругаз. Агазеҭи атипографиеи еидҳәалоуп уеизгьы-уеизгьы. Даҽакала ҟалашьа амаӡам. Ҳара ҳтипографиа уажәы, Аԥсны иҟоу атипографиақәа, ари атипографиа, шәара аус зцыжәу атипографиа, аԥшшәы рацәа змам типографиоуп макьана. Ари ус аамҭадагьы ахарџьгьы аҭахызар ҟалап ирацәаны. Ҳәарада, ааи. Уи зныкымкәа иқәгылахьеит иара азҵаара, Аԥсны, агазеҭ Аԥсны аредакциа уажәы ишдыру еиԥш, нас иара Республика Абхазиа аредакциагьы Аԥсныгьы аинформациатә маҵзура Аԥсны Прессгьы еидкылан Аԥсны Медиа ҳәа аҳәынҭқарратә усбарҭа еиднакылоит. Убри аҳәынҭқарратә усбарҭа анапаҵаҟа ауп иахьыҟоу атипографиагьы. Уи, ишазгәаҭаз еиԥш, ԥшшәыда ауп аҭыжьра шалшо. Аҭыжьгақәа, амаругақәа нас рыԥсахразы, рышьақәыргыларазы ҳазҵазкуа, нас, аусбарҭа анапхгара изныкымкәаны иқәдыргылахьеит, рҽагьазыршәахьеит, Урыстәылоума, анҭыҵоума уҳәа, аха амал рацәа хҭынҵатәуп убри ԥшшәы рацәала аҭыжьразы. Акы. Иҩбахаз, иаҳдыруеит даҽа типографиак, аҳәынҭқарратә типографиа Саид Аргәын дахьахагылоу. Уаҟа аҭыжьра рылшоит, ҳарҭ, нас, аиубилеитә ҭыжьымҭақәа аныҟаҳҵо, уаҟоуп иахьҭҳажьуа. Ари уарлашәарлоуп. Аиеи, нас еснагь акәӡам уи, уажәы иаҳҳәар, иҳаҩсыз ашықәсазы Владислав Григори-иԥа ииубилеи иазкыз, егьи Аиааира ду 80 шықәса ахыҵра иазкыз уҳәа, абас аиубилеитә ҭыжьымҭақәа аныҟаҳҵо, уаҟа иҭҳажьуеит, уа аҭыжьра алыршахар алшоит, макьаназы, нас уажәы маҷк саԥыҩлацәаны сцәажәозар акәхап, аха иҟан аамҭақәак атәыла ахада иҿы ацәажәара анҳамаз, атәыла ахада есымчыбжьатәи акәымкәаны, амза аҵыхәтәантәи аҭыжьымҭа ԥшшәыла аҭыжьра ҳалагар, нас аамҭақәак ҟалап, ма араҟа мыруга аахәара алыршахап, мамзаргьы уҳәа, аха акала иалагатәми, Абри ԥышәарак аҳасабала, аиеи. Уажәы иара убри атәыла ахада ииҳәаз, усҟантәи ҳаицәажәараҿы иҳәаз инацҵаны, Аԥсны амедиа анапхгара Урыстәылатәи аҭыжьымҭақәа аиқәшаҳаҭра хырбжьарҵақәаз ыҟоуп аусеицура азыҳәаны. Убарҭгьы адгылара аазырԥшуа ыҟоуп, нас мызкы знык аума акәзар, ҳарҭ ҳадгылар ҳалшоит аҭыжьразы, нас ф-даҟьакны ишҭҳажьуа акәымкәаны, иҵегьы адаҟьақәагьы еиҳахарц, ҩба, иарагьы аԥшшәы аманы иҭыҵларц ҳәа. Аха нас макьана инагӡаӡаны ишьақәырӷәӷәам, имгәыӷкәа иԥсхьадарам ҳәа ҳгәыӷгәышьоит. Ҳаԥхьаҟа ишьҭоу усуп. Ачҳара аҭахуп, аамҭа аҭахуп. Аиеи, нас ани ҳажәлар ражәа акрызчҳаз акрибеит рҳәеит, ҳачҳагәышьалап, ҳажәлар рычҳара ӷәӷәоуп, ианакәызаалак иӷәӷәан, уи алҵшәақәагьы ҳбаратәы ҳаҟоуп иахьа. Агазеҭ зегь раԥхьаӡа иргылан ауаҩы ажәабжь изнанагозароуп. Убри инаҷыданы ажәабжь мацарала агазеҭ арҭәра аӡәгьы илымшаӡац макьана. Араҟа иҟазароуп еиуеиԥшым астатиақәа, аполитика, аекономика, акультура, аҭоурых, ақыҭанхамҩа уҳәа ирацәоуп агазеҭ иаҵанакуа, ианакәызаалакгьы. Абарҭ ахырхарҭақәа рҿы шәара иаҳа иарбан шәзықәныҟәо, иалшәкаауа иаҳа? Ҳажәлар, ҳмилаҭ, ҳагьы ҳтәылаҿы аԥсышәала иҭыҵуа апериодикатә ҭыжьымҭа аҳәынҭқарратәны акызаҵәык агазеҭ Аԥсны ауп. Ус анакәха, ҳажәлар рыԥсҭазаара, рыбзазашьа аганқәа, ахырхарҭақәа, ԥсыхәа зламоу ала зегьы аныԥшуазароуп аҭыжьымҭа. Ихадароуп, иашоуп, сынтәазыҳәан ақыҭа излашықәсоу ала, аиеи. Аха уи аан егьырҭ ҳаԥсҭазаашьа аганқәа ак наскьаганы маҷк ихьысҳан аныжьшьа амаӡам. Ҩымчыбжь рахьтә знык адаҟьа шеизаку Аԥсны аспорт ԥсҭазаара аарԥшра, ҩба-хԥа мчыбжь рыла знык Нхыҵтәи ҳаиашьаратә жәларқәа рыԥсҭазаара аҿынтәи ихадароу ҳәа иаҳаԥхьаӡо, акультуратәумагьы, аспортоума, аҵароума уҳәа иазку адаҟьа рызкны инҭҳажьуа иҟоуп аҭыжьымҭақәа, аҭыжьымҭа ахьӡми, ҳҿарацәа, ажурналистика зҽазызшәо ракәыз, мамзаргьы иара ус абаҩхатәра зланы, зхатәы жәеинраалақәакгьы, зхатәы ҩымҭақәак аԥызҵо ирызку адаҟьа «Шарԥы еҵәа» ахьӡны инбжьаҳҵо зеиԥш хҳәаала узызнеиша ахырхарҭақәа иара иазҟазоу ауаҩы дамазароуп. Дарбан журналистзаалакгьы, саргьы ухаҭа ибзианы иуеилкаарҭоуп, аполитика иаманшәало, аполитика ахҳәаа ҟазҵар зылшо акультура изынамыгӡозар алшоит, акультура иатәу, мамзаргьы акультура ахҳәаа ҟазҵар зылшо ақыҭанхамҩа азеиԥшла азнеишьа илымшар ҟалоит, дасу дызмароу ҳәа акы ыҟоуп. Убарҭ дасу дызмароу рыла, иара акадрқәа рызҵаарала ахьысҳара изаҳӡагәышьари, аӡә лыҵкы арахәыц ацәылӡон ҳәа, ахьысҳара шыҟоу убарҭоуп, иаҳныруеит, уиҳзышьақәыргылозар ҳәа аԥхьантәи сажәа еиҭарагьы иҭасҳәоит, аха излауала, ԥсыхәа ахьынӡамоу ала ҳҽазаҳшәоит ҳҳәынҭқарратә университет аҿы ажурналистика афакультет агьы ажурналистика занааҭ ала аҵара зҵо иаҳзадԥхьалозар ҳәа. Ари азҵаараҿы амчымхарақәа рацәаны иҟоуп. Иара арадиоҿоума, ателехәаԥшраҿоума, ажурналқәа «Алашара», «Аԥсны», «Аҟазараҿоума», акадр азҵаара еиҵарны иқәгылоуп, избанзар арҭ зегьы милаҭ кьыԥхьымҭақәоуп. Агазеҭ Аԥсны аҿы сара иахьынӡаздыруа аҿаргьы рацәаны иадшәыԥхьалеит аҵыхәтәантәи аамҭазы. 2-3 шықәса аҵыхәтәантәи раахыс аусура иалагаз, агәаҳәара зманы иалагаз маҷҩӡам, хәҩы-фҩы, аха инзмыжьыр ада ԥсыхәа змоузгьы ҟалеит. Раԥхьа иргыланы аҿарацәа аԥсынҵры ҳазшаз ираҭәеишьааит ауаҩы, аҵара зҵогьы ҩба ишьақәгылоит ҳәа иаҿу занааҭала ауалафахәы раԥхьа, ну, ауалафахәы хадараӡоуп ҳамҳәап, аха ишакәхалакгьы дзыхьԥшуа акы имазароуп. Ааи, ааи. 5-6 нызқь мааҭ иҭаны аусура уааины утәаз ҳәа аиаҳәара зегьы ҳаилкаарҭоуп, анаҩс уаҳа ацсымҵаргьы сажәа. Убри иахҟьаз уи изҵаара хадоуп раԥхьа иргыланы. Ҩба, ҳаамҭа иҳаднагало, иԥсабаратәым ахдырра уҳәа аҵыхәтәантәи зыҽзырҭбаауа есааира, убарҭқәа ирыхҟьаны ауаҩы ихәыцра ҵаулазароуп иажәаҳәа ҭбаахарц азы. Иажәаҳәа ҭбаамзар, аҩра уадаҩхоит, аԥсышәала аҩра. Ацәажәарагьы иашоуп, аха аҩра ҽакуп абри иануҵаз, иаразнак иаԥхьо, мамзаргьы изаҳауа, нас еибан иаԥхьо, ибла ихкьакьало, ихдырра иалакьакьуа, хшыҩҵак шьақәгыламкәаны ианыҟалалакгьы, иаразнак иҟазахахьоу ҳәа уаҩ дыҟаӡам, иашоуп, еилыскаауеит урҭ зегьы, аха иахьа аасҭа уаҵәы, уаҵәы аасҭа уаҵәы ашьҭахь еиӷьхарц азыҳәаны аԥышәа ӷәӷәа аҭахуп, аамҭа рацәа аҭахуп, ҩба раԥхьа иргыланы ихы аус адиулозароуп, иара ихаҭа даԥхьозароуп ауаҩы, егьи идунеихәаԥшра аурыс шәала иҟоу атекст наҭаны иамхны ишааиз ахархәара изцәагои ҳәа, аԥсуа журналистика, милаҭтә журналистика, мамзаргьы аԥсышәала сжурналиступ ҳәа ашьақәгылара уадаҩхозар ҟалап. Ихадаразар акәхап, ишьақәгылоу изызҳауа рҿы дзызхьыԥшыша, ауалафахәала дызхьыԥшыша акы. Анаҩс аус идулара аредакциа аҩнуҵаҟа иахьа уажәраанӡагьы иҟоуп аԥышәа ду змоу 50 шықәса, Борис Кәаҷаҷ-иԥа Қаџьаиа асынтәа 50 шықәса ҵуеит аредакциаҿы аус иуеижьҭеи ауаҩы. Иаҟара аԥышәа змоу иԥшаара уадаҩзар ҟалап иахьакәызаалакгьы. Ааи, саҭамыз, абри Борис Қаџьаиа иӡбахә анышәҳәа, саргьы аамҭак азы агазеҭ садҳәалан, Аԥсны Ҟаԥшь, сара убасҟан бзиала срыҵашьыцуан аиҭагаҩцәа бзиақәа Владимир Чларба, иара иахьа уажәраанӡагьы аӷьараҳәа аус зуа Борис Қаџьаиа, аиҭагаҩцәа рганахьала ирыцназго аӡә дыҟоуп ҳәа саамзар Аԥсны. Борис иаҟара аԥышәа змоу дҳамамзар ҟалап амилаҭтә журналистикаҿы иахьазыҳәан. 50 шықәса аредакциа аҿы ада уаҳа џьаргьы ус муӡакәаны, иҵара даналга инаркны, ашықәсқәа инаркны, октиабр мзазы 50 шықәса ҵуеит аус иуеижьҭеи аредакциа ҭыԥк аҿы. Уамашәа убаратәы иҟоуп ари ахҭыс. Аԥышәа змоу ыҟоуп имҩақәызҵаша аҿар. Аҿар неиуеит, анеиразы инеиуеит, аха амни изхьыԥшыша, рҽызлацрарҳәаша, мамзаргьы абас премиақәак роума, егьи акала аҳәынҭқарра анапхгара аҿынтәи изхьыԥшыша акы ныӡбамха. Аматериалтә гәазыҳәара аҟазароуп, иҭаацәа ныҟәигароуп. Агазеҭ амилаҭ кьыԥхьытә аус зуа ажурналист амилаҭтә кадр ҳәа ишьҭоуп. Шәақәшаҳаҭыми ари? Аиеи, аиеи, ус ауп. Ус анакәха, аԥсуала изымхәыцуа ажурналист илшома агазеҭ аҿы аусура? Мап, ҳәарада, абас ажәакала иаахҵәаны аҭак ҟаҳҵар ҳалшоит. Ԥсышәала, гәаҭала, аҩнуҵаҟала, ԥсуала имхәыцуа, изымхәыцуа, ахәыцра злымшо ауаҩы, ҳәарада, милаҭтә журналистханы ҟалашьа амаӡам. Аки-аки еихаҳҳәаалап абас. Амилаҭтә журналист раԥхьа днаргыланы, агазеҭ ҳазлацәажәо ала, дарбанызаалакгьы ҳтәылаҿы, ҳҳәынҭқарраҿы, иарбан маҵуразаалакгьы, иарбан усбарҭазаалак аҟны, иарбан маҵуразаалакгьы ҳҳәап абас. Ԥсуалатәи ҩнуҵҟалатәи агәаҭа гәаӷь ыҟамзар, ижәлар рымаҵ имаҵура ныҟәигоит ҳәа ҳазҳәаӡом. Итәоу рацәаҩуп иахьа, иашоуп, ааи. Аха иабанӡаԥсуаау, ҳхәыцрала ҳабанӡаԥсуаау? Ажәала, ҳазегьы, нас, ҳҟазацәазар акәхап, аха ҩнуҵаҟалатәи еилкаарыла, хдыррала, ҳабанӡазнеиуа, ҳабанӡазыҟаҵо, ҳаилкаара абанӡашьақәыӷәӷәахо, абри ҳҳәынҭқарра ауп, егьи ҳАԥсны ауп, ҳажәлар роуп, иара ласхәыцроуп, иара назыгӡароуп ҳәа. Аамҭа аҭахрақәа зынӡа аҽакӡоуп. Аԥсны аус зуа амассатә информациатә хархәагақәа аԥсышәала иҭыҵуа роума, урысшәала иҭыҵуа роума, аҵыхәтәантәи аамҭазы авидеогьы рыцлеит. Уи ҿыц аԥшьгароуп, ари ауаажәлар рыдыркылеит, аамҭа ԥхьаҟа ицоит. Шәара шәусурагьы хәыҷы-хәыҷла ари ашҟа ииажәгоит агазеҭ аҿы ҳазлашьклаԥшуала. Интернетгьы цәгьамкәа шәхы иашәырхәо. Ҳсаит аҟны иара убас ҳдаҟьақәа рҿы, ҳсоциалтә ҳәақәа рдаҟьақәа рҟны, ишазгәоуҭаз еиԥш, иҟоуп авидеонҵамҭақәа. Ҳзыҿцәажәоз аума, мамзаргьы ҳазлацәажәо аума, ԥсыхәа ахьынӡамоу ала, авидеонҵамҭақәа зцаҳҵо ыҟоуп, иахьрыцҳҵо ыҟоуп, избанзар, аамҭа ус аҭахгәышьоуп, ауаҩы иаҳҳәа-иаҳӡа, иахьатәи ахәаԥшҩы, мамзаргьы иахьатәи аԥхьаҩ ҳҳәап. Аҭел анааиртлакгьы, иаразнакы иану аԥхьара аасҭа асахьанҵа илаԥш ақәшәт изызку, мамзаргьы иаҳәаз ааилкны дҩаханы анаҩстәи ашҟа дмеисуа аҟнытәи. Аха аредакциа мацара акәӡам авидеограф дызмоу. Аԥхьан ишазгәасҭаз еиԥш, иара ҳусбарҭа Аԥсны Медиа, ҳара аредакциаҿы ажурналистцәа ҳазхаӡом ҳәа шазгәасҭаз еиԥш, дара убарҭ аҟазацәагьы иара ҳусбарҭаҿы имаҷҩуп. Редакциа цыԥхьаӡа иара ахатәы дамазар, иашоуп, иҭухлак, иуҳәалак, иузлацәажәалакгьы, иацны иҭихуа дуцны дцоит, ддәықәуҵар алшоит иҭихырц азы, аха аӡәы х-редакциак рҿы аус зуеит ҳәа даналагалакгьы, маҷк иуадаҩхоит, араҟа дахьынӡаҟоугьы даниҵара, аицҵара, аицнагӡара уадаҩхоит, аҟазацәа, анагӡаҩцәа иахьацәмаҷу аҟнытә. Шәаргьы ҳаргьы ҳусураҿы акырӡа аҵанакуеит аԥсуа журналист идунеихәаԥшра, иусушьа, иазыҟазаашьа. Зны-зынла убас еиԥш хҭысқәа ҭыԥ рымоуп, ажурналист, иаҳҳәап, ажурналистикеи аполитикеи аницәеилаго, аполитикахь даныианаго, иарбан хҭысу иаарԥшуазаалакгьы ацыфа аҭара даналаго. Абри иабанӡа иашоу уара угәанала? Амилаҭтә журналистика, мамзаргьы иара акьыԥхьгьы ателехәаԥшра акәыз, арадио акәыз, ихакәзаалак журналист, аполитика ганккны ацәажәара азин имаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Аиаша ҳәа ыҟами, аҵабырг ҳәа ыҟами, иарбан ҭыжьымҭазаалакгьы, редактор дыҟоуп, егьи иара ажурналист ихаҭа, нас иредактор аҟәша уҳәа. Иашоуп, ауаҩы идунеихәаԥшра имазаара қәнагоуп, аха уара удунеихәаԥшра ауаажәларра арыдҳәалара иара иҟазара ланарҟәуеит, иара иҩаӡара ланарҟәуеит ауп акәымзар, мап. Зеиԥшла ажәлар иеицыртәу ҳәа акы ыҟами? Убри ала ацәажәара, аиаша ахьыҟоу еилкааны, уара иугәамԥхозаргьы, абри ишиашоу ажәлар рышҟа анагара, анашьҭра ииуалоуп, убысҟан ауп данжурналисту. Схатә гәаанагара, уи са схатә гәаанагароуп, уи иахьысҳәаша, сызлахәаԥшша, сызланеиша ҟалап. Азеиԥш аҿы ажәлар еицырзеиԥшу, ажәлар ирыхәо, ажәлар рзы иаҳа ииашоу. Аҵабырг акоуп иааурымҳәои? Ажәлар еигәыдзымҵо, иаҳҳәап. Аиашақәа рацәоуп, аха аҵабырг акоуп рҳәоит. Убри аҵабырг дацәхьамҵуазароуп. Агазеҭ Аԥсны, Аԥсны ҟаԥшь, аԥхьа Аԥсны ахьӡын, нас Аԥсны ҟаԥшь. Аԥсны ҟаԥшь аҿы зегьы бзианы иаҳгәалашәоит, арубрика бзиақәа ыҟан. Ажыҵ ԥақәыц, ижәымдыруеи ибзианы? Нас излашьақәгылаз аҟәшақәагьы рацәан. Аҟәшақәа рацәан, агазеҭ амчгьы ӷәӷәан, агазеҭ иананыла, нас уи агазеҭ ианылаз астатиа зызкыз ауаҩы ахара ӷәӷәа идыԥхьаӡалан аилагара имазар. Агазеҭ Аԥсны иалшома ақыҭақәа шәара шәеимадара арҭбаара? Абраҟа саҭамыз иара рубрикак цәырҵыргьы ауеит, иаҳҳәап, иҿыцу рубрикак. Ақыҭа иазку, мамзаргьы иалкаау атемақәа уажәы ҳфырхацәа ирызку уҳәа абас, анкьатәи еиԥш, иашоуп, ажыҵба қәыц егьа дцәырҵыргьы, агазеҭ ала анырра маҷк иуадаҩзар ҟалап иахьа, хаҭа ишаҵоушьаз еиԥш. Избанзар, агазеҭ ҳқыҭақәа рҿы инаӡаӡом акы. Иҩбахаз иахьынӡанаӡогьы, мчыбжьык знык иҭыҵны, уи амчыбжь ани егьа хҳәаала, азеиԥшла ҟаҵазаргьы, мамзаргьы егьа иҵарны иқәыргылазаргьы, асоциалтә ҳәақәа ԥыжәара ргоит, ишаҳдыруа еиԥш. Уи иҩбахаз. Ихԥахаз, агазеҭ ақыҭа аԥхьаҩ иҟнынӡа инаӡарц дарагьы аӡәгьы игәы иалымсааит араҟа аҳәынҭқарра ацхыраара ӷәӷәа ҟанамҵар, анаӡара уадаҩуп. Избан, ҳарҭ ианҭҳажьлакгьы аԥшьашала иҭҳажьуеит агазеҭ. Ахәаша ашьыжь араионқәа рҿы, араионқәа рхадарақәа рҿы инеиуеит, инеигоит аусураҟнытәи. Араионқәа рҟнытәи ауп қәацарахь еимуо. Акы, ақыҭақәа рхадацәа, ишдыру еиԥш, мчыбжьык ахь знык араион ахадараҿы аизарақәа мҩаԥыргоит. Ма хәашалоума, ма шәахьалоума. Ақыҭақәа рыхьӡ анҵаны араион ахадарақәа рҿы иқәлоит, рыҩналарҭақәа рҿы. Еихшаны. Еихшаны. Дандәылҵуа ақыҭа ахада дарбанызаалакгьы иқәхны, амашьына иҭеицтәуп араҟа, иахьа анцәа ииҳәаратәы аамҭа даҽакуп, амашьына иҭеицт, Аха уи нахыстәи аразҟы шԥаҟоу? Уаҟа ашкол аҿы ириҭар амуеи? Ашколқәа ус рымуеи, иахьа анс акәас акә, ашколқәа ус руан. Ашколқәа дрымадамкәа ҟалашьа имаӡам ақыҭа ахада. Ашкол аҿы ириҭар, ашкол аҿынтәи ашара иалагар алшоит уи акы. Уи ус агәаанагара рымазар алшоит, иаҳҳәар, шәгазеҭ акәын ашара иҳагыз уҳәа ҳәа, абри аҩыза агәаанагара змоу рылшар ҟалоит, аха ари ԥхьан ҳажәа ишалаҳҵаз еиԥш, ҳаԥсуаауп, ус ами? Аԥсуа ҳәынҭқар иқәҳархоит, Анцәа иҳәаны, ԥшӡала, зқьышықәсала ҳадгьыл ҳагымкәа Анцәа ҳҟаҵа. Ус анакәха, саԥсыуоуп ҳәа ҳанхәыц, маҷӡак анапхысх саҳамҳәои абас. Ахәыҷы ашкол аҿы дааит, иуҭар аҩны ма даԥхьап, ма даҽакы аҩны инанагоит, иуҭахы-иуҭахым аҩны зҟны инанагаз ақыҭақәа рҿы зегь дароуп, еимкыр ауӡом, игәеимҭар ауӡом, илаԥш ахимгар ауӡом. Аԥсуа телехәаԥшра имыхәаԥшуеи? Ателехәаԥшрала ицоит, аиеи, ишакәхалакгьы убри аамҭа рдыруеит, рҽақәдыршәоит, иахәаԥшуеит. Аҩнаҭа ианнанага ауаҩы имкыр ауӡом иара. Иҩбахаз убарҭ ҳашколқәа рҟынгьы ахархәара зырҭаша аматериал маҷӡам. Иарбан хырхарҭазаалакгьы, еиуеиԥшым ахәылԥазқәа роумагьы, агәалашәаратә еиԥыларақәа роума уҳәа рхы иадырхәаша аматериал маҷӡам, иара арҵаҩцәа рзыҳәангьы. Ҳминистррақәа, ҳцәажәараҿы аԥхьантәи сажәа иаласҵа, атәыла ахада иҿы ацәажәара анҳамаз ҳәа, аминистррақәа иҟоуп, агазеҭ Аԥсны ҭыҵуеит, аҳәынҭқарра иатәуп ари. Зынӡа анапаҵаҩра мҩаԥызымго министррақәа ҳамоуп. Агазеҭ шықәсыктәи анапаҵаҩра 1510 мааҭ роуп изку. 1510 мааҭ, саԥсыуоуп, аԥсуа ҳәынҭқарра амаҵ зуеит ҳәа зхы зыԥхьаӡо аминистр дарбанзаалакгьы аминистр раԥхьа днаргыланы ицәалаӡо ҳәа акгьы ыҟаӡам, ус аума? Сахьаԥсыуоу азыҳәан ҳанапаҵаҩра илшарыма? Илшоит, ҳәарада, егьа иқәнагоуп ҳәа шәа сахәаԥшуеит. Иҳәан убри аҩыза, аха адҵа ахьынӡахәҭаз имнеиӡеит, фҩык аминистрцәа роуп знапы аҵазҩыз сынтәатәи ҳҭыжьымҭа. Даараӡа гәы узырхьша хҭысуп, ҳәарада, избан абас аминистрцәа зызнеиуа рхатә џьыба иҭганы агазеҭ ахәаршәошәа, аҳәынҭқарратә усӡами, аминистр дызхагылоу аҳәынҭқарратә усбарҭаӡами? Убри азоуп изхысҳәааз саргьы, ари аԥсуа ҳәынҭқарроуп, аԥсуа ҳәынҭқарра иҭны хатә газеҭӡам ари. Аԥсуа ҳәынҭқарра иашьаҭоу аԥсуа бызшәала иҭыҵуа ҭыжьымҭоуп ари. Иара дарбанызаалакгьы зымаҵ иуа аԥсуа ҳәынҭқарроуп, ус ами? Иара ихатәы маҵура акәӡам ари, ажәлар рныҟәгара, ажәлар иртәу маҵуроуп дызхагылоу. Инапы иану ус анакәха, иақәнагазар, иахәҭазар акәхап ихымԥадатәны уи. Иарбан иҭакрақәоу аԥхьаҩ изыԥшу ҳаԥхьаҟа агазеҭ Аԥсны аганахьала? Иҟалап ҳәа ҳгәыӷуеит иара аԥшшәы аманы аҭыжьра раԥхьа иргыланы. Ҩба, ԥсыхәа ахьынӡамоу ала аҿарацәа радыԥхьалара, иадҳԥхьаларц азы иара азҵаара иаҳзымҩақәҵозар ҳәа гәыӷрақәак ҳамоуп, урҭгьы нас мыцхәы сҽыргәыласымхалап ҵаҟала, избанзар уи зыдҳәалоу маҷк ихьыҳаракцәоугьы уҳәа абасқәа ыҟоуп, инагӡаны иӡбаӡам макьана, аӡбра апроцесс аҿы иҟоуп ҳҳәарц ҳалшоит аҟнытәи. Ихԥахаз, ахаҭабзиара ианыло, акьыԥхь аҿы инанаго, излауала есааира ҳбызшәа злеиқәнархаша, ҳбызшәа абри аӡыхь еиԥш изаҳауа, иаԥхьо, изко аӡыхь еиԥш ииаҳаларатәы ԥсыхәа ахьынӡамоу аиқәырхара. Иҟоуп ҭыжьымҭақәа абас напҟьарала иазнеиуа ҳбызшәа. Ҳнаскьацыԥхьаӡа убри аҩыза ахархәара ашҟа ҳаиасуа ҳалагар, аамҭақәак рнаҩс ҳбызшәа ихәахәа-жьахәаны абас иҳампыҵахо иалагоит. Ҳара ҳашьҭахьҟа иаауа абиԥарақәа ус акәу џьашьа, мамзаргьы ус акәушәа ахархәара иалагар, иҵегь-иҵегь 10 шықәсқәак рнаҩс зынӡа еиқәӡам аҭагылазаашьаҿ ҳнанагар алшоит. Убри иалымҵырц, ԥсыхәа зламоу ала ицқьаны, еилкааны, иану игәаԥханы аԥхьара игәаԥхаратәы, агәаҳәара иоуратәы, аԥхьаҩ ишҟа анагара, аӡыргара. Убри ауп иаҳхықәкы. Ахра Владимир-иԥа, агазеҭ «Аԥсны» аколлектив зегьы ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьаҳшьоит, уара хаҭала иҭабуп ҳәа аҳҳәоит, ҳажәа ҩбамтәқәа уахьымҩахыҵыз. Иҭабуп даараӡа. Иҭабуп, Сергеи, зегьы ԥшӡала аԥеиԥш бзиа ҳазшаз иҳаҭәеишьааит.